Non kevangji Therepo niphai 31 aphrang Lahorijan PRF lapen Doldoli RF along aron ri pen kedo atum aphan ketharli ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam Principal Chief Conservator of Forest pen hukum pangdak pontanglo. Karbi Anglong Live kelang arat kedo-an aphan isi akenangsot abirta arju-iktha. Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam Principal Chief Conservator of Forest ahin pen kedamtang Therepo niphai 24 arni kepangdak pon Lahorijan Proposed Reserve Forest lapen Doldoli Reserve Forest along aron ri pen kedo atum aphan non kevangji Therepo niphai 31 arni ketharli ponji aphan hukum pipontanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam pen kepangdak pon sodak abirta arju pon-iktha. Non kevangji Therepo niphai 31 aphrang Lahorijan Proposed Reserve Forest lapen Doldoli Reserve Forest along aron ri pen boha kedo mate illegal encroacher atum aphan ketharli ponji aphan kedamtang Therepo niphai 24 arni Karbi Anglong Forest asaikam PCCF pen pangdak pontanglo. News report, Karbi Anglong Live.